Jompui thana o thana hinwi chao gari twi phaibo. Gari bono bokhok mano oi sakha ke chwng elaka thukti. Babu thana, thana, thana hwnwi case khaiya no. Jesa bor jato waisa puran nongkhor de. Thana hono, thana hono, thana hono, thana Hingke bo nini bwrwi no nwng swngya da, boro tong, boro tong. Nwng bai kono kok saya. Hingke to je bwsajwk ma khai kono kobai de na. Oh, ek loge tongo. O bwsa, soya. O bwsa, belai kha. Ani bwsa. Oi, se biya wala to. Ano to hai biya bwrwi. O, to bwta to. Asa ora to sini nai. Ara to ni. Para borok nukya da. Para borok nukya da. Para borok nukya da. Para borok nukya borok. nukya phuru. Abo ani nogo ang tongna nangnai, ani odhikar tongo. Ani bwsa bwtwi tongo, ang bo tongnai. Ang tongna hinwi nok tisamani. Khaloknani? Norokno talangwi khalogwi nai naidi. Kok khe abo se. Tamo chini case rwjakma khe norok tamo hwn sade. Chwng case rwjakmani tamo? Tamo case rwjak hinkhe thana song ta koibar phaisa oro? Koibar phai? Sade a kok se norok, norok a kokno se jobar rwima thangan tabuk. Tamo thana kwrwi, thana kwrwi khe borok tamo phai oro? Kumniya, kumniya. Tangwi phai sade abo se sade. Chwng nok kaisa tang borok chap rw. Kaham hamya no phano ma sanai bo. Bwskang bujak tong khe. Tam tam tongnai khe tang phaisa borok police rok tang phai. Tamni phainani. Bo age tang phaimiya. Bo tong phainai khe parani borok no se bo koi tong phaina go. Tamo sengkhe jekhene kini nok kaisa ni sengkhe aro bwthajak tongnai, tokhojak tongnai borok bai. Tamo somadhan khe norok talang tongnai di, bono somadhan khainai khe. Chwng maya, chwng paran borok age already sob botor najak. Tamo hijakni bepar, hijakni bepar khe chwngno tamo borok dolsa. Ha? Norok bwswk khe rang rwi tubujak serai tabuk. Norok se ma sanai tabuk bwswk khe rang rwi tubujak. Aphai kok ta sadi. Chini birman phuru norok ta tong. Case gwnang khe case ni upolokho bo abo ejahar ma rwnai. Tamo ejahar ma rwnai. Borok sinar buitar waijawi neta kamani chwng para rok dus khalai. Ha? Tamo chwng manjalo chwng jolibo. Norok manjak norok jolina siya. Kintu Kok busi khe kok sari borok busi. Tamo? Chini birmano norok si tura nuk. Para to bongni ke bukhani kere bwslamno bo khulani kere. Bwslamno ke bo ang bwswk. Beng bongni loge. Hai, iya, iya, iya. Tamo kok ta sadi bor bwsa jingno nogo. Abai khalai hwnwi mane ani bwswk nang jeske pon toran hwnwi bo sao. Aphuru. Tamo bujuknani, bujuknai khe nong para tarang bujugwi di. Chwng maya chini para chwng already chwng tangjak. Chwng maya oro bwsa tongno bunai kiri oro. Oro hingke hingke no kaisa ni borok medar phaikha. Tamo keng keng sing manjago hingke. Ai sing manjago hingke. Norok saimiya. Tamo bepar. Nwng tamo bepar sabo sadi nwng sadi rabo. Tamo dorkar. O tamo khe nwng o a jaga oro bwthari kalang hingke. Nwng sapainai singno. Nwng sapainai. Buphano kapsi buthar buru hingke nwng sapainai para borok bai thanai. Hai! Tamo! Nini bwsajwkno nwng phwrwng maya khe nwng ta sapai jora. Nwng sajwkno ta rang thani nini para o. Nini para ni borok torani guna gosi thani. Nini para o, nini para ni sajwkno tongnai hinwi jura tong sani. Tam bwsa kunu hiya kho. Bo saya. Dol kaisa kisa kok saiba borok ho ho phaibo phaina bo ta phaina bo borok bo. Tamo nogo sita khe nwng tang ma kha, nwng tang ma kha, nini nwng bagwi nwng ma kha khna de. Ha? Nwng agi aswk chesta khaikha bono. Borok jesba nwng agi borok bui paran borok twi por phaidi bo tabo phaidi bo. Ar no kisu nai nwng tabo. Ha? Ani ro sade. O tabo hwnka khe boni bagwi khe ain bo tong sinai, ukil bo tong sinai. Ha? Chini bagwi khe kwrwi. Bini mani, tam dorkar, tam dorkar, nini se dorkar kwrwi mana goro. Tam kaisa chwng manjagwi tongo chwng dolibo. Kwchang ya chwng doli mani thamchi paya boro tam bura buri. Chwngno tamni bagwi case rw? Tamo riya, bo tamo pura sai ore, tamo sai. Tamo rw, tamo rw, nini kha ain tongo. Nini oro tongo, nini bwrwi tongo, bwrwi tongo. Oh, nini, nini sajak. Copy nai na sade. Copy nai ya. Jodi copy kiri. Bo, he, area se phanya para ya. Nai di. Kok busi de, eke nitang ar ko sisa ko sunya. Ang sanya o. Ang da bono tonai. Para tong thangke. Ang saimaya abo, ang direct sai tongo, ang kuno kun kro. Ta sadi.